Tere sõbrad! Kui võis tunduda, et vahepeal me olime tükk aega kadunud, siis tegelikult me ei olnud kadunud. Täpselt mina olin kollase nimelisel lennuplatsil ja olen siia kaasa võtnud, kuidas ma siin tutvustangi? Kui... Andres, väga lihtne. Olen siia kaasa võtnud Andrese ja põhjus on tegelikult selles, et Andres nimelt ostis ära selle ühe ainsa peaaegu drooni, mida me näitasime paar nädalat tagasi. Ma olin väga õhinas, et me tahame minna sellega kohe lendama. See oligi siis droon nimega Longing ja siis tuli Andres poodi ja ostis selle ära. Ja nüüd ei jäänudki meil muud üle, kui siis tulla hoopis koos temaga ja vaadata, mis asja ta siis ära ostis ja proovida seda lennutada. No ma saan aru, et sina oled, kuidas ma siis niimoodi ilusti ütlen, et mitte kõlada kuidagi nagu pahasti või solo, et sa oled sõga uniiki mees, ütleme nii või? Jah, see on selline lugu jah, et sai kunagi endale see soetatud, mitte väga oma aega tagasi. Nii. Ja eesmärk oli siis omada head drooni justkui kiiret minu jaoks tohutult. Just. Ja et saaks pilti ka teha ja jääks hea kvaliteediga film peale. Väheke olen nagu foto ja video huviline. Nii et see oli nagu eesmärk. Ma just seda silmas pidasingi, et Unique on teatavasti sõike, kuidas öelda, see on see kilpkonna režiim. Ja sõnaga, et noh, seal saad nagu ikkagi, saad nagu võtta rahulikult, eks ole. Ei pea nagu tormama. Jah. Nii, aga ühesõnaga, sa oled nüüd selle ära ostud, me võime tegelikult siia maha sukelduda, et vaadata, see on siis Hiina aparaat nimega Longing, aga mina tast ausse rohkem ei teagi, et ma ei ole teda jõudnud otsed üldse karbist välja võtta. Ma näen, et sinu versioon on juba tuunitud. Jah, see on juba täiustatud tehase versioonile nagu lisapandud. Ja siin on tehase versioon, me kohe näitada, milline on tuuning. Jah, et nüüd need toredad lisakummid, mis siin on, et need kompenseerivad seda tagant, seda kinnitusosa, et läheb tükkideks nagu, kui oskamatu inimene sellega algatuseks kohe lendama hakkab. No mis seal saata, ta tundub mulle ausutelt, see on sükkane nagu lego, nagu selles mõttes, et ta nagu läheb ju käest tükkideks, mulle sükkane tunne, aga päris nii hull asi ei ole. Jah, täiesti absoluutselt unikaalne lahendus on sellele minu meelest, et ütleme nii, et ma olen sellega nüüd kukkunud päris paras jagu ja nii. Ja nii öeldes retsinud seda asja nagu päris korralikult. Mida me hakkame ka kohe muidu tegema. Ja. Ette sündmuste käigust. Ja see on nagu hämmastav lennuaparaat selle poolest, et kui ta kukub nagu vastu maad. Nii. Ja läheb tuhandeks pisikeseks tükiks, siis nähtavasti see nagu tootja poolt ongi niimoodi ette nähtud. Ehk et sa korjad need tükid kokku, paned kõik ilusti kokku tagasi, mitte midagi katki ei lähe. See ei tähenda, et on katki, siis läheb tükkideks. Jah, ta läheb tükkideks, sa saad need tagasi kokku panna nagu lego, et niisugune huvitav aparaat on ja tuleb lihtsalt silmad lahti hoida, et sa need tükid kõik üles leiad. No vaata, ma juba võtsin seda ära ühe tüki. No nii, see ongi see asi, mis kohe ära kaob. Ja siis tuleb see tükk nagu ära, eks ole. Siis paistab, mis siit seest, eks ole, kõik välja on. Ja teine pool on siin all, eks ole, mis on ka sõike ääretult ära kaduv. Jah, see on ära kaduv ja kuna ta mul veel ei ole nagu kaotsi läinud, aga on mitmed kordi küljest ära tulnud, et ma kasutaksin siin sellist lahendust. Nagu Unique'il on minu mõelest nendel 4K droonidel on kas mitte isegi tehase poolt, et kasutaks väikest tamiili juppi siia. Ehk et kui see tuleb küljest ära, ta maandub või õigemini siis kukub, eks ole, ja tulevad akud seest välja ja see kaan tuleb siit ära. Jaha, muide akudest rääkides on siin ka täiesti sõike tunne, nagu oleks keegi läinud tavalisse kodutarve poodi ja ostnud 2 taskulambi patareid. Jah, nad on natuke naljakad küll. Sellist akud, mida tegelikult, kes on üks Tesla aku lahti võtnud, siis seal sees on muidu samasugust pulgad. Need ongi liitiumi joon akud, et need ei ole siis lipod, nagu lipod on meil siin ka küljes. Korraks näitan, mida on lipo on siin, eks ole. Need on liitiumioonid. Ja ausaltes mina ei ole ennem näinud ka, et need üldse troonil oleks kasutuses, eks ole. Ja need käivad siis siia selle katte alla, panedki 2 pulka sisse, eks ole, ja siis peaks see droon vist kohe näitama ka, palju neis pinget on, või siin on lausa see indikaat, muidu ma ei oska neid panna siia, mis pidi, kus on pluss, kus on miinus. No on uuritud juba, et midagi hullu ei juhtu, kui need akud valepidi sisse paneb, aga siin on väike plussmärk on siin olemas, nii et võib need siia külge panna niimoodi ja teine käib vastupidi. No nii. Põhimõtteliselt on nii, et... Ja nüüd kui sisse lülitad, siis ongi juba... ongi juba hästi. Ja siin algus juures ongi näha nüüd see näidik, mis on väga äge juba, et siin on näha akupinge, eks ole. Nii et põhimõtteliselt, siin on vist akualarm ka, kui ma eksiga. Jah, on küll. On küll, mõlemad kisavad nii pult kui lennuaparaat. Ja pulti siis, eks ole, käivad samad akud, on ju? Mida ongi siis siin komplektis täpselt 4 tükki. Nii, jah. Siin on nagu natukene lihtsam, et siin see juba saab aru, kui ma pidin need sisse käia. Kus on vedrus, on ilmselgelt miinus, aga ikkagi see akku ise on üks suhteliselt, et siin ei ole seda nupsu nagu tavaliselt. On nii pidi, eks ole? Jah. Just. Ja muidugi siin on kohe selline
väike nagu kuidas öelda nõuan, et sa saad ju samade akudega lennata, eks ole, et kui sul rohkem akust pärast ei ole, sa lendad nagu selle tühjaks, siis sa võid ära vahetada. Võib vahetada, jah. Natuke saad lennuaega juurde. Saad ikka lennuaega juurde, jah. Nii. Muideks siin komplektis on ju veel siis lisaks ka nii kui sa näiteks tiivikud külge paned. No, ma saan näidata, et siin komplektis on ka selline asi, ehk et ekraan on ju. Ja tegelikult selle asja point just suuresti siis ongi selles, et tõenäoliselt miks sa ka selle ostsid, et kui sa muidu pead hakkama mingisugust piltlikult öeldes konstruktoreid kokku panema, siis siin ei olegi sul midagi muud kokku panna, sa ostad selle komplekti ja sa saad kõik asjad, eks ole. Mis nagu minusugusele sellele, noh, kas ma nüüd oskan, ütlen sellise töntsile näpule, kes ise ei ehita, sobib ka väga hästi. Et sa nagu saad kohe asja ja pistad siia ekraani külge. Nii. Ja siin on mingi kruvi, mida selleks on kaasas, ma vaatan kruvi keeraja ka või ei ole. Ja mingisugune asi on. Aga. Nii, ma keeran seda näpule. Jah, siin on komplektis kahed kruvi keerajad nagu... Teine on nende alt mootorite jaoks, seda võib ka nagu öelda, et kes sellise asja endale ostab, et need tuleb kindlasti ennem üle keerata. Ah, et need on nagu lahti natuke. Need on lahti, jah, et ei lähe lahtiste mootoritega nagu lendama. Ma ootan sellele, tiivikute kinni keeramiseks on siin mingisugune nõel tuleksid läbi pistada. Jah, seda nõel on nüüd selles komplektis küll ei ole, aga ma olen korduvalt nüüd juba keeranud, nii et käega täiesti tavaliselt kinni, okay, normaalse jõuga keerad ja siis on pärast natuke võibolla keerulisem teda palja käega lahti keerata, et ühe korra olen näpitsete abi kasutanud. See on muidugi kõige tore, et komplektis on kaks kruvikeerajat, aga mitte seda asja, ja, mis seda läbi pista, eks ole. Põhimõtteliselt peaks saama millegiga neid siit otsast lahti keerata. Ma vaatan, et ekraan, nagu näha, saab oma toidet siis sellest puldist. Siin ei ole keraldi mingit akut. Ja. Vaid nii on, kui ma lülitan siis ekraani sisse, puldi sisse ja lülitame drooniga sisse, siis on juba kohe pilt ekraanil, jah. No loodame, et on. No aga milles küsimus? Võt, see ongi äge. Sa võtad komplekti välja karbist, paned tiivikud külge ja nii on. Nii, aga mis me siis teeme nüüd? Kas võtad kohe näitad, kuidas siis võrreldes uniikiga on lennata või ütled midagi vabandavat alguseks? No ma ütleks midagi vabandavat, et tegelikult on niimoodi, et see aparaat on minu käes olnud nädal aega ja sellest mõni kolm päeva olen saanud sellega nagu nii öeldes mängida, et ma jätaks selle nagu professionaalide pärusmaaks praegusel juhul nagu lendamise, et ma olen nagu selle crash testi nagu läbi teinud. No meil on professionaal on seal selja taga, on meil üks kiirema aparaadiga hetkel toimetab, eks ole. Aga samal ajal, noh, ütleme siis nagu emotsioonina, noh, ta on ikkagi vist hoopis teine valdkond. Ja ei, loomulikult, et uniigi pealt minna nagu sellist asja proovima, et mul oli tõesti ikka tohutu nagu vau-efekt, et see asi on ikka nii super kiire, kuigi ma olen nagu täiesti kursis, et need inimesed, kes igapäevaselt FPV droonidega nagu tegelevad, et nad kindlasti vaatavad natukene niimoodi viltu, eriti vaadatakse nende akkude peale natuke viltu, aga algaja jaoks on, et on selline lennumasin ikka fantastiline, et sa võtad ta karbist välja ja sa saad ta ka lennata ja kõik asjad on olemas ja kõik asjad nagu toimivad. Kuule, aga ma tahan siin ikkagi kiusata, lenda nüüd natukene. Siin on mingid lennurežiimidist ka, eks ole? Jah, siin on nüüd sellised lennurežiimid, et see on nüüd siis päris algajale siin niimoodi. Noh, need ei tee siin midagi, et see pult on ka väga võimalik teiste asjade ennutamiseks. Jaa, just, et siin ei ole tegelikult ainult sellega mõeldud, eks ole. Ja siis see mode on siin nagu siis niisugune keskpärane asi, vähekene kiirem ja see kolmas on nüüd nii, et sellega ma ei olegi üldse mitte midagi proovinud, et sellest moodist sa vist... Spetsialist ei oleks. Jah, las spetsialist hiljem seletab. See peaks ilmselt olema see, et ennast ise üldse ei stabiliseeri tõenäoliselt. Aga nagu selle esimese moodiga ta jätab ennast ikkagi õhku nagu stabiilseks, kuigi teist moodi kui uniik, et uniik seisab koha peal õhus, aga see tahab kogu aeg minna. Jah, siin ongi, siin ei ole ju GPS, eks ole, siin põhimõtteliselt kaasi paned ise. Nii, aga kas me läheme eemale ka natukene või ma lähen sinu taha või? Jah, võib minu taha seista, et siit puldi pealt see armimine toimib siis sedasi, et praegu ta esialgu ei tee mitte midagi, alla paremasse nurka, hoiad natukene aega ja siis peaks nagu elu sisse tulema just kui. Ja desarmimine siis on täpselt samamoodi ainult, et vasakulla alla nurka, nii et... Nii. Aga 3, 2, 1.
Väga vaikne tundub mulle praegu. Väga, väga tagasihoidlik kuidagi hääl on. Jah, kui juunikuu pealt selle peale minna, siis oli ka lärmi nii palju, et tuli siuke tõsine reisseri tunne peale, et kuigi ma ühegi siuksega lennanud ei ole, aga hästi vahva oli. No siin ongi tegelikult näha, et sa võiks lennata juba selle ekraani järgi, et vaadata ekraani pilti ja kihutada ka selle järgi. Olgu, et siin platsi peal ei ole nagu, siin ei ole mingid orientiire väga, et mina vaatan nüüd ekraani pilti praegu, aga jah. No see ilm on natukene muidugi tumeda või hittu ka muidugi. Aha. No tootja lubab talle kiiruseks 110 kilti tunnis, oled kätte saanud või? Nii. Nii. Väga osav, see oli flip praegu. See oli flip, jah. Nii, et aga see flip tuli natuke kiiresti alla. Selline lennuaparaat on ja ma olen ausutelis absoluutselt vaimustunud sellest asjast. Tõesti, kuna ma eriti nagu lennata sellega veel ei oska ja inimesed lendavad sellega 1000 korda paremini, aga ma olen tohutu fan selle asja peale. Tahaks ka kunagi õppida nii kiiresti lendama, aga algajale on see super hea asi. Lihtsalt tuleb varuda selline plats nagu siin on ja majadest hoida kaugemale, sellepärast, et kui sellega pihta saab, siis see lendab ikkagi väga kiiresti. No nüüd ongi see koht, kus me võtame siis Eesti ühe kõvema mehe kohe, on ju. Ta on meil siin juhuselt kaasasta lõhkus ära muidel lennuki. Aha! Just praegu, see on väga palju luva valgus, et lennukil tuli nimelt ära tiib. Aha. Ja nüüd on siis hea vaadata, et mis sellest droonist järgi jääb. Väga hästi. Väga hästi. Vähemalt sai flippi tehtud. Nüüd on siis see koht, kus ma peaksin ütlema midagi. Noh, see on see koht, kus tavaliselt tuleb, et see ekraanile tuleb need värvilised triibud. Ja siis, et meil on need väiksed probleemid. Aga põhimõtteliselt nagu näha oli juba droon lendas kiiremini. Et jõudu on tal piisavalt, et välja tulla nendest trikkidest. Isegi üsna mõnus on lennata. Liiga uljaks lähed, siis ta vahekest viskab natukene. Viskab selle joodelja nagu paigast ära, aga täiesti kontrollitav väikse harjutamise. Mis sa salatad siit? Ma ei tea, kas see kaamerasse ka jääb, aga ta teeb mingid sellised krõbinaid, nagu mingid korpused ja mingisugused asjad kõik liiguksid. Noh, aga kõik nagu logiseks natuke, aga ta ikkagi lendab. Ja peaks mainima, et ikkagi üllatavalt hästi. Vaatan, et üks maandumistelik on natukene... Vale, see ei kannatada, jah. Ikka väga palju see ei kannatada vist. Paistab, et esimesed vigastused on juba... No õnneks on Andres läinud eemale. Ei näe praegu, ta on taamal. Aga no, ütleme nii, et tõesti siis ilma naljat, et sina kui selline ikkagi droonispetsialist, ütleme FPV-spetsialist, et kuidas sul nagu hinnang on, et praegu võibolla inimesed vaatavad ja ütlevad, et see on ju mingi jama, et miks te üldse tegelete sellega, mis sa arvad, on ju lennatav asi teitsa? Algajale ma tõesti soovitan, sest et sul on kõik olemus, mis lennata, sa ei pea ise seadistama, sa ei pea mingi tundide või nädalate viisi Google's veetma, et seda tarkvara selgeks saada ja kõik flipid saad selgeks sellega. Muide, tarkvara oligi see koht kohe, mida ma tahtsin järgmises küsida, et see on ju asi, mida tegelikult sellised, kuidas öelda, hardcore FPV mehed ju kõik ise tuunivad ja äälestavad, eks ole, et siin on ta ilmselt karbist võetuna, sul nagu midagi olemas, kas sa saad sinna midagi teha? Ta ongi sul tehtud täpselt niimoodi, et sa saad seda lennata, et need päris profid niimoodi ikka teevad enda järgi nii, kuidas nendel käe järgi asi on ja kuidas nendele parem tundub, aga algaja muidugi ei oska kohe, ta ei teagi, mis see hea on, et seal on nagu tehtud see, mis peaks olema selle tootja jaoks hea. Aga kui need jalad siis nagu siit lõplikult küljest ära tulevad ja plastmass ka ära kaob ja ikkagi tunned, et tahad midagi muud, siis on ainuke variant ise ehitada või? Jah, kas siis seda üles ehitada või siis ise ehitada. Kui ise ehitad, siis sa kindlasti ehitad ta süsinikust raamile nii paksule kui tahad ja see enam nagu nii lihtsalt katki ei lähe. Sellega võid täiskiirusel vastu maad minna ja ütleme, see on 1/10 juht, kui see läheb sul puruks vastu murulennatas. Aha, siin muidugi ma võin kohe saladuskattel öelda, et just nimelt Silver ongi see mees, kes ehitas minule selle reisseri, mida ma näitasin 2 nädalat tagasi, personaalselt. Ma olin uudselt vaimustuses. Vaspar küll toogu ütles, et mina ehitsin seda, aga
ma pean ütlema, et mina väga palju ehitanud. Ma olen küll kaamera siin ise külge pannud. No ma ikkagi tahaks loota, et see on nüüd kõige ägedam üldse. Ma pean sind kurvastama, et kahjuks ei ole kõige ägedam üldse. See on ehitanud ühesõnaga jama. Ei, ma ei ole sul... Noh, jah. See ei ole jama, aga kui sa tahad kõige ägedamat üldse, siis, no, siis sa pead ikka panema natuke veel rohkem raha ja veel rohkem ootamist sinna, et no, ütleme nii, et siin selles hobis nagu mängib raha ka päris suurt rolli. Aga mul on raha, on mul nagu no, ilmselt palju. Ja siis on no. Puhtalt hakkad internetist uurima, mis on kõige parem, mida inimesed soovitavad. Muide rahast me ei ole sellemus üldse rääkinudki, et selle sama longingu täiskomplekt on 399 euri, mille sa saad siis kogu selle asja on. Kui me nüüd rahast edasi räägime, ausas ma nüüd piinlikusega ütlema, et ma ei tea täpselt palju see kõik on maksma läinud, aga ilmselt see on ikkagi kallim. Ta on selles mõttes... Siin ei ole ju ka pulti, eks ole, mis on saajad käes ainult drooni. Jah, et ta on... Et puhtalt see drooni osa on ilma selle akuta, puldi ja ekraani, mis iganes, nende asjad, et ta on noh, kusagil 350 euroga sa paned kokku mingi sellise. Just, et need on, see on need siis nagu need jupid, kus me ei arvesta sellest hinnalist tööaega ja oskusteaveteks. Noh, see ehitamine on jah, et mõni ehitab kiiremini, mõni ehitab aeglasemini, et noh, algaja paneks selle vast mingisuguse 3-4 päeva kokku. Siis on sul vaja sinna juurde lisada pult on ju. Mis maksab ka vähemalt, ütleme, alla 60, see ei saa nagu midagi, pigem soovitada. Alla 60 väga ei saa, jah. Et kui sellega tõsisemalt tegema hakata, siis ütleme, 170 euroni pult on selline. Just, on, ja siis on vaja sul kas ekraani või brille, eks ole? Jah. Nii et põhimõtteliselt, kui sa liidad kogu selle setupi kokku, ütleme, siis no, ma tahan lihtsalt jõuda nagu oma jutuga sinna, nii et kui sa täna maksad selle eest, millel on küll selline plastmass maandumist elik 400 eurot, siis põhimõtteliselt sellise komplekti eest sa maksaks ikka peaaegu kaks korda rohkem. Jah, teistele FPV-mestele meeldib öelda, et kui keegi tuleb küsima, et palju see asi maksab, siis nad lihtsalt ütlevad, et tonnikused kätt. No, päris nii ränk see asi ei ole, see oleneb ka sise kasida foorumeid, võibolla mõnel on ära tüütanud hobi, müüb oma drooni, siis sa saad ta tükmaad odavamalt, aga no, kui sa päris ise tahad ehitada ja täiesti nullist alustada, siis no, ta on kallis lõbu, aga ta on lõbus. Aga tõmbame siis täpiks.